Ямар ургамалнууд элдэб үбшэндэ туһатайб, хайшан гээд суглуулхаб, зүбөөр хадагалхаб, хэрэглэхэб? Энээн тухай Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академидэ бүридхэгдэһэн ном хөөрэжэ үгэхэ. «Травник: 108 лекарственных растений Байкала» гэһэн шэнэ һонирхолтой ном соо Байгал шадарай байгаалиин баялиг, ехэ далай тойроод ургадаг 108 эм домто ургамалай нюусанууд тайлбариллагданхай. Энэ ехэ ажал академиин хэнхэй, манай «Приоритет 2030» гэһэн, стратегическая цель «Лекарственное растениеводство» гэһэн ажал хэгдэнхэй. Тиигээд авторнуудынь Бордунаева Валерия и Деленова Елена Петровна гээд бэшэһэн байна. Манай һурагшадта, багшанарта ехэ, ехэ туһатай байха. Авторнууд энэ номоо жэл шахуу саг соо бэшээ. Эгээл хэрэгтэй ургамалнуудые шэлэжэ абахын тула тэдэнэр аргагүй ехэ мэдээсэл шэнжэлэн удхалһан байна. Наш травник содержит в своём составе 108 таких наиболее распространённых, применяемых в народной, традиционной медицине, в официальной медицине нашего региона, Байкальского региона. И в нём мы описываем химический состав, ботаническую характеристики, применение данных видов растений. Энэ номой онсо шэнжэнь гэхэдэ, тайлбариин хажуудахи хуудаһануудайнь заримань QR-кодуудтай. Тэдэниие дарахада, бүхы ургамал тухай тодорхой мэдээсэл дүүрэнээр гаража ерэхэ. Тус номтой танилсахаһаа гадна Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин эм домто ургамалай материалнуудые гүнзэгыгөөр болбосоруулха лабораториин бүтээлнүүдэй амтыень шалгажа, сугларагшад тэдэнэй аша туһа тухай дэлгэрэнгыгээр мэдэжэ абаа. Мүнөөдэр гоё үдэр боложо байна, презентация книги «Травник». Ещё хажуугаарнь выставка, гоё выставка боложо байна. Хүнүүд ерээд, харана, туршана. Гоё сайнуудые манай айлшалнуудта уулгажа, бэлдээд уулганабди. Мүн лэ ном соо элүүрые һайжаруулха, үбшэнһөө һэргээглэхэ талаар ургамалнуудые үдэр бүриин ажабайдалда хэрэглэхэ хэрэгтэ ехэ анхарал хандуулагданхай. Номой түрүүшын хэблэл 300 хэһэгээр гараа. Энээниие Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин эрдэмэй номой санда ерэжэ уншахада болоно. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряадай улас түрын багшанарай колледжын баяр ёһололой зал соо заншалта болоһон «Отечества достойные сыны» гэһэн хүгжэмэй болон уран зохёолой найруулганда улас түрын мүрысөөн үнгэргэгдэбэ. Тус мүрысөө Афганистанай ветерандай Оросой холбоон гэһэн Буряад Уластахи хороон багшанарай колледжтэй хамта эмхидхэбэ. Һургуулиин хүбүүдшни гэжэ, колледжын, техникум уже үзэһэн хүбүүд эндэ басагад ерээд эндэ юун болохо, мүрысөөн. Тиигээд лэ, ну, энээнээ лэ мүрысөөн гаргаад лэ гэжэ һанаатай байнабди гэжэ, тэрэ дайн юумэн манай хүбүүд дайнда ябаһан, унаһан гэжэ память гэжэ. Тиигээд лэ заа үхибүүд гэжэ ехэ боложо ябана гэжэ. Ну, хуу бултадаа лэ һайнаар лэ энэ мүрысөөн лэ гаргаад лэ гэжэ, хүн хүнүүд танилсаад лэ гэжэ. Тэрэ юунэй лэ, үгөө, зүгөө гэжэ һайнаар хэлэдэг болог лэ даа гэжэ. Ну, тиимэ һанаатай байнабди мүнөө. Мүрысөөнэй гол зорилго хадаа патриотическа үнэтэ зүйлнүүдые хүмүүжүүлхэ, түүхэдэ дурасхаал сахиха, мүн тиихэдэ зохёохы бэлигтэй үхибүүд болон залуушуулые элирүүлхэ, дэмжэхэ гэһэн удхатай. Тус хэмжээ ябуулгада уласай һургуулинуудай болон дунда мэргэжэлэй һуралсалай 300-гаад һурагшад хабаадаа. Тэдэ сэрэгэй дуунуудые дуулаа, уран гоёор шүлэгүүдые уншаа. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идёте войной наугад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. Бидэ мүнөө ерээбди дуу дуулаха «Бессмертный полк». Энэ мүрысөөн ехэ хэрэгтэй. Бидэ эндэ мүрысөөндэ участвовать будем. Дуу дуулахабди, «Россия моя». Тус мүрысөөн Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай дүүрэһээр 80 жэлэй ойдо, гадна байгша ондо Афган дайнай газарһаа совет сэрэгүүдые гаргаһан ушараар 36 жэлдэ зорюулагдаа. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Мэдээжэ уран шүлэгшын зохёолнуудые олондо дэлгэрүүлгэ, залуу үетэниие уран һайханайнь баялигтай танилсуулга, һургуулиин һурагшадай болон оюутадай зохёохы арга боломжые дэмжэлгэ, хүгжөөлгэ. Буряадай ирагуу найрагша, уран зохёолшо, сэтгүүлшэн, Оросой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Булад Жанчиповай ажал хэрэгтэ зорюулагдаһан Ким Цыденовэй нэрэмжэтэ «Нүхэдэйм дүхэригтэ» гэһэн зохёохы мүрысөөнэй зорилгонууд эгээл иимэ байба. Булад Намдакоевич манай совет үедэ олон шүлэгүүдэй дунда одоол буряад сэдьхэлтэй, буряадаараа бэшэдэг тиимэ уянгатай һайхан шүлэгшэн байһан юм лэ даа. Тэрэмнай иимэ байгаалиин байдал гээшэ, байгаалиин байдалые хүнэй сэдьхэлтэй, ухаан бодолтой зэргэсүүлжэ, тиимэ дүрэ гаргаха шададаг хүн байһан, тиимэ тэрэ буряадай Тютчев. Бууган хангайн үбэр балха, Буурал баабайн хормой түбһэн, үүзэ хэшэгээ үрэжэлтэйхэн үльдэргэе һанадагби. Мүрысөөн наһанай гурбан бүлэгтэ хубаараа. Табадахи, наймадахи, юһэдэхи, 11-дэхи ангинуудай һурагшадай, дунда мэргэжэлэй һургуулинуудай болон дээдэ һургуулинуудай оюутадай дунда. Хабаадагшад янзын тэмсээнүүдтэ урилдаба. «Уран шүлэг» гэһэн өөрынгөө зохёоһон шүлэгүүдэй, «Уянган дэбтэрһээ» гэһэн уран гоёор уншалгын, сэтгүүлшэдэй хүдэлмэринүүдэй болон зохёохы бэшэлгын, зурагай мүрысөөнүүд. Мүн лэ үргэлжэлһэн зохёол болон найруулга гэһэн буряад хэлэн дээрэ проза, эссе бэшэлгын мүрысөөнүүд хараалагдаа. Жэлһээ жэлдэ энэ мүрысөөндэ Захааминай, Хэжэнгын, Яруунын һурагшад хабаадажа байдаг. Энэ мүн тиихэдэ Улаан-Үдэ хотын Буряад Уласай үндэһэ яһатанай нэгэдэхи лицей-интернадай һурагшад заатагүй хабаададаг. Тэдэл энэл аймагуудай һургуулинуудай шабинар бэе бэеэ дундаа шадалаа туршана. Тиигээд оюутадай дунда, мүн һурагшадай дунда хоёр ондоо сэдэб дурадхаад байнабди. Бүхы дээрээ 16 хүн хабаадажа байна. Тиигээд эрхимынь шалгарха юм ааб даа. Буряад сэдьхэлтэй, ялас гэмэ түргөөр бодомжолоод ябашаха басагад хүбүүд байна гэжэ. Ким Цыденовэй үхибүүдэй үүсхэлээр бэелүүлэгдэһэн зохёохы энэ түсэл заншалта боложо, хоёр жэлэй нэгэ удаа үнгэргэгдэнэ. Тиимэһээ залуушуулай дунда шэнэ нэрэнүүдэй, түрэл хэлэн дээрэ шэнэ шүлэгүүд, хөөрөөнүүдэй бии боложол байхада хэды урматайб. Намсалма Борбонова, Гунсэма Тудупова, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ. Мартын 8 литын ёһоор удангүй ерэбэ. Бүһэтэйшүүл сэсэгүүдэй наймаа дэлгүүрнүүд руу шэглэнхэй. Теэд нюдэндэ торолдоһонгүй али үнгэ жэһөөрөө һайшаагдаһан баглаа сэсэг абахань буруу гээд Россельхознадзор албанай мэргэжэлтэд хэлэнэ. Зарим ушарта аюултайшье байжа болохо. Ушарынь гэхэдэ, сэсэгүүд соо элдэб хорхойнууд, ургамалнуудай үб шэнжэшье байжа магадгүй. Мүнөөдэнь сэсэгүүд ондоо тээһээ ерэжэ худалдажа абагдахадаа, элдэбын үбшэтэй байхадаа болохо. Тэрэнэй нэгэниинь трипс гэжэ үбшэн байха. Трипс гэжэ үбшэнтнай тэрэ хорхойнуудта баригдахадаа, энэ хорхойнуудтнай хэрбээ тэрэ сэсэг, үбшэн сэсэг абаад гэртээ абаашаа һаатнай, хорхойнууд гэртэхи байһан ургамалдатнай тарахадаа болохо. Юугээрээ аймшагтай гээшэб? Тэрэл теплицы хоёр ороо һаа, тэрэ халдаһан ургамалыень таһалжа абаад, даже тэрэ байһан газартань бултыень хаяха хэрэгтэй. Потому что сэсэгүүд тэрэ үбшөөр үбдэхэдөө сразу хатажа эхилдэг. Тиигээд саашаа ургадаггүй. Иимэ хорхойнууд түргэн саг соо гэртэмнай байһан ургамалнуудые һалгаха аргатай. Тиихэдэ зундаа, сад огородойшье ургамалнуудта халдажа болохо. Тиихэгүйн тула мүн эжынэрээ, хани нүхэрөө, басагадаа баясуулжа, удаан саг соо энэ һайндэр тухай сэдьхэлдэнь дулаахан дурсалга үлөөхын түлөө тон һайнаар баглаа сэсэг шэлэхэ хэрэгтэй. Баглаа сэсэг гоё даа, хүүгэдүүд шүүхэ. Баглаа сэсэг ши удаан байдаггүй лэ, хоёр-гурба хоноод лэ наршыша хадаа ши гоё лэ даа. Сэсэг гээшэмнай гоё юм гээшэб даа. Тала дайдаар ябахадаа сэсэгээ заал һаа, болохошьегүй һаань лэ таһалхаа һанадаг бшуу даа. Амиды юумэ таһалхада тоо баһал юун шэнги, муу шэнги байдаг. Тиигээшье сэсэг гээшэмнай гоё даа. Баглаа сэсэгтэй хамта дэлхэйн эхэнэрнүүдтэ эгээл дулаахан амаршалгын үгэнүүд бэлэг болгон зорюулагдадаг. Тиигэжэ бидэшье бултаниие гараһан мартын 8-най үдэрөөр халуунаар амаршалнабди. Амгалан тэнюун, энхэ элүүр ажаһуухамнай болтогой. Сэсэг Сономова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.